Zomite i dam hiam? Zomi, Zomi. Mailawt, mailawt na ci ve ua. Zomi, Zomi. Khat vei lai, Zomi, Zomi. Zahtak huai Oklahoma Zomi Innkuan makaipipa Pu Sawm Lian le a seppihte, tua ciangin ah Zomi Innkuan USA makai a om thei khempeuh, tua ciangin ah hih mun a Tulsa khuapi a biakna pawlpi siate, pastorte le tuni a Zopuan nam tuamtuam tawh kizem a kilawm taka hih Zomi Nam Ni zang dinga hong pai Zomi le Zomi lo hong pai peuhpeuh na vekpi un ah Zomi Nam Ni cibai hong buk masa hi. Noset. Zomi Nam Ni hong noset hi. Hampha kisa mahmah hi. Hih takah Zomi Nam Ni thugen ding, kei sang a thei zaw ding, a tel zaw ding tampi tak hong hi napi in ah, Arizona gam keu na gam pek panin ah kei nong kaikhia uh a, nong phawk kha zenzen uh a, hih bangin ah hong pahtawi in ah, hun manpha le zalianpi khat nong ngahsak man un ka tangthu ah a mang ngei nawn lo ding khat, history khat kei a ding mahmah in hong bawlsak na hih man un tua hangin ah lungdam thotho ing. Zomi Nam Ni tawh kisai pen i theihsa, a kigengensa, a narrative ci lehang, tua pen a thei lo zong om nawn kei ciangin tua pen ken tuni in ah hong gen sawm nawn kei. Ahi hangin ah tawmcik khat analytical pian in ah ka gen nop a om a, a bul lam pen tua ciangin ah, tuni a America gam Zomite in ah ei context, America mun a om a tung Zomite a ding a kitheisa hi phial zongin ah kisam le i zak tiktik dingin ah hoih ding hi ci-a ka ngaihsut thu pawlkhat om ahih manin ah tua hong gen sawm hi. Minute 30 kong zat sawm ding a, tua sungah ka zawhzawh kei leh minute 10 maisak un la, minute 40 hamtakin hong zawh sawm ding hi. Tua ahih manin ah ka thugen pen a point a point a pai hi. 1945 in ah Second World War, ei mite in ah, Zomite in ah Japan gal i cih in leitung a nawk tawh kituak mai, ei gam, Kawlgam, India gam dong zong hong nawk in ah, 45 tia hong tawp ciangin ah decolonization kici in ah, Mikang, Europe pan a British te hi leh, French te hi leh, Dutch te hi leh, mihak, Europe pan a gam hausa zaw, gam hausa tuamtuam te in ah Southeast Asia khawng, Asia khawng, Africa khawng a ukna uh pan ah gam tam in ah a ukna gam te uh piakpiak tawh kituak in, Kawlgam ah zong 48 in ah tua suahtakna om tung ahih manin, Zomi Nam Ni February 20 ni a, 1948 a, Zomi Nam Ni cihcih a thupiang pen ei kiang kikal a piang thu hi lo in ah, leitung a a piang mahmah ei kiang a om tung a. Tua ahih manin ah, mi kum a bangin ah Falam ah, Pausa umpite beina dingin ah kikhopna, kinna nei hi ci khawng i gen tangtang. Tua pen i gen nawn kei ding ahi hang, Falam in ah tua banga Chin Hills sungah ei Zomite pau tuamtuam, ngeina tuamtuam a kibang lo pial leng bang hangin tua ni tektek in ah kithutuak thei mawk uh hiam cih tawmcik khat ka gen nuam a, tua lam hong sut masa hi. Nidang in ah Zomite in ah khua a sat ciangin ah hausa kisam ahih manin a galhat a thahat zaw deuh khawng mah hausa dingin ah, gal le sa pan a hum zaw deuh ding maw. Nek le tak sawm a tuamtuam pan a a na en zo zaw deuh ding khawng kisam ahih manin hausa i cihte in ah political power zong nei, economic power zong nei, religious role zong play pah mawk hi. Tua ahih manin ah i pu i pate a ukna uh ah hausa i power pen, ama i thuneihna pen kua hiam khat i piak hi lo in ah, khuasiang ci-in ah a kimu thei lo upna khat na nei uh in ah, tua pan a hong pai power nei ahih manin hausa pawlkhat bangin zong siampu khawng na na sem thei hi. A hausa pa i a source of power pen tua hi. Tua ahih man Mikangte hong pai ciangin ah, British te Chin Hills ah hong lut to ding ciangin ah survey hoih takin bawl in ah, thu kan in ah, koi lamah bangci hiam cih hoih tak hong et khit uh ciang, Chin Hills pen a tung lamah, Tedim gam lamah hausa le ukpite khawng om ei. A nuai lamah zong hausa mah na om ei. Hausa hat mahmah, village khua khat bek hi loin khua tuamtuam a uk zong na om ei. A laizangah Falam gamah hausa tuamtuam, ukpi tuamtuam kigawm khawm in ah, Council of Elders in ah amau teng kigawm in ah hat mahmah, a laizangah pen hat pen hi. Tua ahih man a nawl tuak a ta nih zo masa ni in ah, tua ciangin ah a lai pen attack ni ci-in ah military strategy hong bawl uh hi. Northern Column, Southern Column ci-in ah, a tunglam Fort White pansan in hong sim uh a, a nuailam Kan pansan in ah hong sim uh a, a tawpna Falam ah kituah ding ci-in ah kituah takpi un, tua bangin ah i gam hong la uh a. Tua zawh ciangin ah Chin Hills Regulation ci-in ah a gam ki-uk nading hong bawlsak uh ciang, amau tua hausa i power hong paina a source pen khuasiam hi pan hi ci-a i pu i paten a up pen British ten tua dinmun hong la mawk in ah, amau pen hausa teng amau nuai-ah hong koih in, tua Chin Hills Regulation nuai-ah tua overlord hihna maw, amau hong la mawk in ah, hausa zong nidang in ah a kiluahsawn, kuamah peuh in ut bangbang a sep thei hi lopi, a kiluahsawn pen amau a ut uh leh phiat ziau thei, a ut uh leh appoint thei. Tua bangin ah na tampi hong kheksak in, a hiang a pilna uh khat pen hih gam mite amau ki-ukna ngeina mah susia tuan lo ding hi leh zong ei nuai-ah koih ding ci-in ah, tua bangin hong om ciangin ah, a source of power, ahih kei leh a mandate of power i cih pen hong kikhek mawk hi. Kei analyze bawl dan ah bel tua hi hong kipatna, Zomite in ah i hausate nidang in ah i zahtak mahmah, hausate deih lo a kiphin cih bang zong a om khak zenzen lo, amau a khua uh kisuan zaw in ah, khua dang khat a sat zaw hi. A hiang hausate deih lo a kiphin gawp a, ukpite deih lo a kiphin gawp a, amau bang a na delhzam a bei nading ngaihsun bang na na kiza khol lo. British te in ah tua a power taktak pen maw, a thuneihna taktak pen hong laksak mawk uh ciang, hausate pen amau i agent hong hi lel ta ahih ciangin ah, tua panin ah lungkim lohna, a hausate mudah kong hi lo in, a British te mudahna hangin ah hong panpan. I tangthu i ngaihsut ciangin khua khat le khua khat khawng a kido hi hang a, a ciangin ah kikawmna zong a gina lo hi hang. A hiang Mangkangte in ah hong uk a kipan disarmament ci-in ah i thau neih teng hong khoksak in, 7000 bang, 1897 bang a kawm hi mawk. Amau i lehdo theih dante pan ah hong disarm, i thau neihte hong laksak ciangin ah, ei le ei zong kido ding hong phal nawn lo. Amau zong i do khak ding hong phal lau in, lam in hong hi a. Tua tawh kituak mah in ah khantoh nading tuamtuam zong lampi khawng hong bawlsak in, market cih khawng maw, hong bawlsak in ah, infrastructure i cih a kem tham lo a tampi tak hong bawlsak. Tua tawh kituak mah in ah missionary te hong pai in, missionary te na sangin khawng hong pan in, in ah, ei a kizom lo mi hong kizomsak. Thupi mahmah ka pen, 27 in ah, Serious Baptist Association hong phuan in ah, ciang in ah missionary te i a nasep thupi ka sak mahmah pen Paul Thomas i ci hiam khat. Paul lungsuih. Hong pan Paul. Khalkha gam pan a, Rome gam pan Paul lungsiang khawm in ah, Tedim gam ah hong paipih to in ah, hong kidimsak lo. Nidang a kito, a kikawm lo mite pen, tua bangin ah missionary te na hong zong khawm sin in ah, i kingai thei thei na in ah, Paul lungsuih na tawh, sports na tawh, tawh. Pau Ham te, 25 tawh a la pa se pen. Mikang gam ukna le missionary te nasepna pen hong kong, hong kigawm khawm in tang sem cia in ah, ei a in ah, organization, organization pen a kipat pan ta. Leitung a gam hang le khangto penpen British te hong pai in, ciangin ah America pan hong pai in, tua tegel in gam a tang sem khawm ciangin ah, a thupina,